Mata upua tolu se fuluono. O isi tu la fono e whaatonu aile no whatane o whawhine o Israelu. O matai sili o le ainga o le whanau ngā kiliata, le atali o Mākiro, le atali o Manase, o ainga i o antali o Iosefa, o lato o mai, mawhai mai ilu mo Mose, maluma o li sili, o matai sili o le whanau ngā Israelu, o whapea mai i lato. Na polo ai mai Jehova ia te oe, lo mātou walii. Ia tuina atu le nuu i le vili le whanau ngā Israelu ia whai matofi. Na polo ina foi oe, lo mātou walii. E Jehova ia tuina atu le tofi o lo mātou uso se lo feata i o nā whawhine. A whai anō whatane i lātou i tangato isi tu ainga o le whanau ngā Israelu. O na wawai e sei nai leo lo lātou tofi. I tofi o mātou tamā, ma whaopopo ina i le tofi o le tu a inga lātou te iai. E wawai e se ina ia i le whanua o lo mātou tofi. A ofo i le upeli o le whanau ngā Israelu. Na whaopopo ina i leo lo lātou tofi i le tofi o le tu a inga lātou te iai. O na wawai e se ina i leo lo lātou tofi i le tofi o le tu a inga o mātou tamā. Ona whai atu ai leo Mose i le whanau ngā Israelu e tusa ma le awhionga Jehova, ua whape atu. E tonu le upua le itu ainga o le whanau ngā Iosefa. O le mele nei ua polo ai mai ai Jehova ia whawhino se lo feata, o lo whape mai. Ia no fotane i lātou ie lātou te loto i ai. Ai tau lava o le ainga o le itu ainga o lo lātou ta mā lātou te no fotane ai. Ona le fe avea ina i lea o le tofi o le whanau ngā Israelu. I lea i tu a inga ma lea i tu a inga. A wā o le whanau ngā Israelu la tau te taitasi mano fomau i le tofi o le tu a inga o lo na tamā. Ai se whawhine foi wa iai se tofi i tu a inga o le whanau ngā Israelu. E no fotane o ia i se tasi o se a inga o le tu a inga o lo na tamā. Gina ia taitasi le whanau ngā Israelu ma whai mona le tofi o lona tamā. E le fe avea ina fo i le tofi lea i tu a inga ma lea i tu a inga. Ai taitasi le tangato i tu a inga o le whanau ngā Israelu ma no fo mau i lona lava tofi. E pe iona poloa i mai o Jehova ia Mose, sa whapea lavona whaia e a whawhine o se lo feata. A wao ma ala, ma tiresa, hakelu, Meleka, Manoa, o a whawhine o se lo feata, na lātou no fotane i antali o usolo lātou tamā. Wa lātou no fotane i a inga o le whanau ngā Manase, le atali o Iosefa, o na iai pēr leo lo lātou tofi le tu a inga o le a inga o lo lātou tamā. O polo a inga lava ia, ma whaamasinonga na polo a ima ia Jehova ia Mose, i le whanau ngā Israelu. I le ele launga tasi o Moapi, e lata ane i o Ritana, e whesa ngai mai Jericho.